Ah, lah basobok. Sakali 5 bulan, sakali 6 bulan, lai mampir ka Batam. Pacaliak juo kampuang Batam, yo? Iyo. Ah, iyo. Kama awak kini ko ka Stulang, eh, ka anu, ka Batam Center. Batam Center. Dari Hang Nadim. Yo. Nah, Batam Center. Suasana pagi yo. Jam bara yo? Jam 10.40. 10.40. 10.40 tu lah, hampir 11 mah. Lah, 11 kurang saketek tu. Yo. Lai, anu, lai, Ikako Amal siko lai, apo lai? Yo. Mantap. Mantap, eh? IKSG Ikako Amal tu, yo, cek urang Suwalek berjaya kini tu. Berjaya, eh? Yo. Sadang naik daun. Naik daun. Yo. Muri Pili, banyak. Ah, Muri Pili tu, iyo, Palo Mudo kito tu. Palo Mudo, yo. Musajik Ikako tu kini pambangunan lah balanjut, lah 1,7 M. Oh, sadang balanjut tu? Sadang balanjut, lah tatok, pasang. Iyo. Tinggal finishingnyo lai. Yo. Oh. Tanggal 25 patang tu wirid perdana tu. Oh, sia tuangku tu, Buya, eh? Tuangkunyo Erwin Saputra, SPDI. Oh, Erwin Saputra tu, iyo. Ketua kito kini itu tu Indra Wandi Piliang. Indra Wandi Piliang. Yo. Oh, Indra Wandi Piliang, eh. Ketua IKSG Ikako Amal. Iyo. Ikatan Ampek Koto Aur Malintang, Sungai Garinggiang Ampek Koto Aur Malintang. Iyo, iyo. Yang di Tanjuang Buntuang tu masjid apo tu? PKDP tu nak? IKSG Ikako Amal tu. Itu masjid? Iyo. Yang si Indri sinan tu? Iyo. Oh iyo, itu. Awak lah pingin mah. Iyo. Masjid apo masjid ini tu? Iyo, salah tu. Mantap tu. Iyo. Masjid anu. Kadubuak ni mes-mes untuak pelancong yang kurang mampu, buliah lalok di apo tu, di mes masjid tu. Kini lun siap lai nak, lun buek lai kan? Batok lah. Batok lah. Tapi lah bisa ditunggu. Tinggal pasang pintunyo. Alhamdulillah, dalam minggu ko pasang pintu tu. Oh iyo, syukurlah, alhamdulillah. Lancar. Kapatang ko tanggal 25 kami acara Maulid Nabi. Dapek pitih 68 juta. 68 juta. Yo, infak sadakah warga lah tu. Iyo, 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 iyo. Termasuk IKK yang lain yang ado di Kota Batam. Iyo, iyo. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Cendri nyo sinan, Pak, do acok sinan. Henry, yo. Yo. Henry Tanjung. Ketua tigo tu. Ketua tigo yo tu? Yo. Yo. Urang Ujuang Tanah nyo. Yo. Dikorek urang jalan ko tu, ma, kadubuak lai ko. Iko bundaran, pelebaran jalan. Oh. Indak pakai lampu merah itu. Oh, balenong taruih jalannyo, iduik taruih nyo. Iyo. Iyo, iyo. Itu menghindari kemacetan jalan, indak pakai lampu merah. Iyo. Ndak ado kawan singgah pakan deh. Ndak, kalau jauah pakan deh. Iyo. Pakai lok yo dia, yo. Iyo. Kau pulang kampuang, pulang kampuang aja ndak? Kan pulang kampuang lah lamo lai ndak. Iyo. Oh. Lah minantu kawan? Alun lai. Alun lai. Nah, nyo sambuangan kuliah lo kini baliak tu. Iyo. Ambiak S1 samo profesi. Oh. Awak lah, sabab nak capek bilo ka minantu se. Iyo. Awak lah umua lah batambah yo, yo. Iyo. Tak kana tu. Nah, ini dia. Di Batam Center. Di Pelabuhan Batam Center. Dari Bandara Hang Nadim tadi. Sudah sampai di Batam Center. Makasih, Bang. Udah, Bang, ini kurang, Bang. Turun pesawat, hanya kapal lah. Karena kan naik kapal, pesawat tu. Lah turun pesawat tadi, sampai nak naik kapal.